Dotnya belum dapat, Bang. Iya, dotnya. Agak ini kurang apa ya? Kayak apa, kayak kendor, kendor. Kurang sajen dari RT kali ini kendang. Kayak apa kendor? Iya dong. Beli sendiri dong. RT. Ngerti? Ngerti? Ayo lanjut. Cik, cik. Oke nih. Udah nih, oke, Dut. Thank Monitor aman, monitor. Monitor aman, tinggal depan. Kenapa monitor bang? Aman, depan doang. Udah. Udah. Bang, Tehian kasih efek sama reverb, high-nya kebanyakan kurang low sama reverb sama efek. Yang mana? Tehian, gesek. Tehian ya, Tehian. Ayo, kasih efek. Gimana? Saya guling juga sama, kasih reverb. Yuk, Soling. Ya. Dah, ya cukup. Cik. Cik ya. Baik hadirin, tentunya pertama-tama kami mengucapkan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terlebih dahulu kami mengucapkan salam hormat dan salam penghormatan kepada seluruh kepanitiaan hari jadinya atau hari ulang tahun Republik Indonesia yang ke-81. Salam hormat tak lupa kembali kami bingkis khusus buat Bapak Ketua RW 04. Dan salam hormat tentunya khusus buat Bapak Ketua RT, Bapak RT Marwin. Dan salam hormat segenap tentunya para panitia penyelenggara hari ulang tahun Republik Indonesia yang ke-81. Tetap kembali salam hormat segenap buat Bapak aparat dan aparatur pemerintah, khususnya dari Bapak Kepolisian, Bapak Binamas, Bimaspol, segenap Bapak Hansip Wandra yang kami hormati. Tak lupa kembali salam hormat terbikin segenap tentunya buat warga kawasan yang punya wilayah tanpa terkecuali para tokoh pemuda, tokoh masyarakat, alim ulama khususnya yang kami hormati. Kali ini kami ucapkan selamat malam dan salam sejahtera. Salam jumpa dan jumpa kembali bersama kami satu rombongan dari komunitas PKLB Pecinta Kesenian Lenong Betawi. Terdiri dari berbagai macam komunitas atau berbagai macam-macam lenong yang masih diketuai langsung oleh Bung Ladika. Adapun kantor sekretariat kami tepatnya di kawasan Kampung Kebon Besar, RT 002 RW 03, Kelurahan Kosambi Barat, Tangerang, Banten. Kami mengucapkan ribuan terima kasih segenap khusus kepada Ketua Panitia Penyelenggara Hari Ulang Tahun Republik Indonesia yang ke-81. Salam terbingkis tentunya buat Bapak RT Marwin selaku penyelenggara di hari ulang tahun yang penuh kebahagiaan ini. Kami ucapkan salam terima kasih dan salam hormat segenap para sahabat dan kerabat khususnya. Di sini kembali sebelum kami ajak Anda untuk ada jalannya cerita lenong semalam suntuk, maka di sini kami telah berbagi bagai macam acara yang akan kami suguhkan buat Anda. Sebelum kami ajak Anda untuk ada ke jalannya cerita lenong, mungkin ada beberapa tema atau acara dari para panitia penyelenggara khususnya yang bisa kami sampaikan buat Anda dan sekaligus menyambut malam puncak Dirgahayu Republik Indonesia yang ke-81 tahun. Awal jumpa perdana kali ini buat Anda, sebelum kami ajak Anda di lagu-lagu Gabang Kromong khas Betawi Betawi Tempo dulu, akan kami persembahkan untuk di mata acara yang perdana atau yang pertama akan kami serahkan langsung kepada Ketua Panitia Penyelaksana HUT RI yang ke-81. Terima kasih atas waktu dan tempat, kami persilakan. Iya, ketemu lagi kita di 81 tahun. Mana aja lo? Biasa kita mah ngumpet terus. Ada tamu dong. Wah, banyak banget nih. Ada Pak Haji Lili kayaknya dari tadi tuh. Sama Pak RW. Iya, sama jajarannya. Hadir. Ayo kita sapa-sapa dulu. Siapa yang baju kuning, siapa yang wajib tuh? Ayo kita sapa dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wih, RT RT 4 banyak juga kayak ini. Banyak juga. Ini kayaknya di pojokan ada ya, UMKM 50.000 orang mah ada. Oh iya, bener. Wah. UMKM semoga sejahtera ya. Amin. Disini, semoga laku terus. Amin. Terutama telur asin jangan lupa. Yo, salam hormat buat yang punya wilayah Bapak RT Marwin ya, Bang Budi ya. Iya, Bapak RT Marwin yang udah ngadain lenong ini. Lenong PKLB. Selamat datang buat Bapak RW Haji Lili SH sama wakil ada Pak. Ini acara apa nih? Febri Ansa ya? Iya, Pak Febri yang udah hadir. Ini acara apa ya Pak ya? Hah? Acara apa ini? 81 tahun. Malam puncak ini. Malam puncak. Waduh, memang nggak tahu apa. Ya. Untuk Bapak Satpol PP juga yang telah hadir. Iya. Bapak Muhaimin. Pak Muhaimin. Sama Bang Arab ya. Udah ada, udah hadir alhamdulillah. Buat warga RT 4, semoga jaya, sehat selalu, sukses. Terima kasih nih udah pada datang partisipasinya. Yuk awal jumpa kita Bang Wandi bisa Indonesia Raya dulu nggak Bang Wandi? Untuk seluruh para hadirin kita akan menyanyikan lagu Indonesia Raya. Indonesia Raya. Iya. Untuk para hadirin dan mohon para untuk berdiri. Iya, mohon untuk berdiri karena lagu Indonesia Raya ini lagu kebangsaan kita. Ya. Bang Wandi minta lagu Indonesia Raya. Waktu dan tempat kami persilakan Bang Wandi. Udah siap Bang Wandi? Apa kita? Ini Lenong PKLB, pimpinan langsung Bang siapa tadi? Ada Bapak Haji Kilap juga masih ya? Bapak Kilap ada, alhamdulillah pada hadir. Bang Teple ada? Wah ini mau grup Sinar Terang. Bang Wandi, udah siap belum? Tanah tumpah darahku. Indonesia tanah airku, tanah tumpah darahku. Di sanalah aku berdiri, jadi batu ibuku. Indonesia kebangsaanku, bangsa dan tanah airku. Marilah kita berseru, Indonesia bersatu. Hiduplah tanahku, hiduplah negeriku, bangsaku, rakyatku semuanya. Bangunlah jiwanya, bangunlah badannya, untuk Indonesia Raya. Indonesia Raya, merdeka, merdeka, tanahku, negeriku yang ku cinta. Indonesia Raya, merdeka, merdeka, hiduplah Indonesia Raya. Indonesia Raya, merdeka, merdeka, tanahku, negeriku yang ku cinta. Indonesia Raya, merdeka, merdeka, hiduplah Indonesia Raya. Untuk lagu yang kedua, 17 Agustus, mohon maaf masih berlanjut. Ayo Bang Wandi sekalian kita meriahkan HUT RI yang ke-81 ya Bang Budi. Biar kita lebih bersemangat. Ya, buat Pak RW masih muda sukses. Ayo anak-anakku kita semangat ya 17 Agustus. Bagaimana Bang Budi nih untuk para warga RT 04 ini kayaknya wah keren banget antisipasinya, jauh-jauh pada datang udah ini. Karena ada Lenong katanya Bang Budi. Ada Bapak Bang Kilap tuh, Bapak Haji Kilap. Kalau manggil mah mahal ini. Iya. Kita promo aja lah. Ini mah bukan manggil doang mah gratis ya. Manggil gratis pokoknya dah. Kalau di pasar bayar 2 juta DP-nya doang. DP-nya doang. Paling bisa. Ayo Bang Wandi, kita meriahkan HUT RI 17 Agustus. Ada Bang Wandi. 17 Agustus tahun 45, itulah hari kemerdekaan kita. Hari merdeka nusa dan bangsa, hari lahirnya bangsa Indonesia. Merdeka, sekali merdeka tetap merdeka, selama ayah masih di kandung badan. Kita tetap setia, tetap setia, mempertahankan Indonesia. Kita tetap setia, tetap setia, mempertahankan kita. Agustus tahun 45, itulah hari kemerdekaan kita. Hari merdeka nusa dan bangsa, hari lahirnya bangsa Indonesia. Merdeka, sekali merdeka tetap merdeka, selama hayat masih di kandung badan. Kita tetap setia, tetap setia, mempertahankan Indonesia. Kita tetap setia, tetap setia, kita. Ya, terima kasih untuk para hadirin, silakan duduk kembali. Ya. Ramai Bang Budi. Iya. Bukan mantap. Main, udah malam ini mah mantap, udah siap. Ini ada lenong udah. Iya, yang punya wilayah nih kita panggil dulu ya, Bang Budi ya. Oke, sambutan yang pertama Bang Budi ya. Sambutan yang pertama itu untuk yang punya wilayah, Ketua RT 4 RW 14 Bapak Marwin, waktu dan tempat kami persilahkan untuk memberikan sambutan sepatah dua patah untuk warganya, wabil khusus untuk warga pribumi dan pengontrak. Ya, soalnya luas juga ini dah. Ya, untuk Bapak RT Marwin, silakan. Waalaikumsalam. Baik, terima kasih buat Bung MC kita, Bang Ardi dan Sabudi, atas kesempatan yang diberikan untuk saya, untuk diberikan untuk naik panggung untuk sambutan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Merdeka! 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 Ya, semangat ini, alhamdulillah. Yang saya hormati Bapak atau Ibu Ketua RW 014, Bapak Haji Lili Sutarli. Dan juga yang saya hormati Sekretaris RW 14, Bapak Febri, beserta staf dan jajaran para pengurus RW 014. Dan yang saya hormati, alhamdulillah perwakilan dari Kelurahan Cengkareng Timur hadir, rekan kita Pol PP, ada Bapak Muhaimin dan juga Bapak Arab. Dan yang saya hormati tokoh masyarakat kita, tokoh agama Bapak Haji Misin, dan juga sesepuh kita, orang tua kita, Bapak Haji Mii, dan juga Bapak Muari, dan juga yang saya hormati para pengurus RT, dan juga yang saya hormati para panitia HUT RI yang ke-81, Dan juga para pemuda Karang Taruna RT 04. Beserta para bapak-bapak, ibu-ibu, para remaja yang hadir pada malam hari ini. Tentunya baik juga warga masyarakat RT 06 yang tidak bisa saya sebutkan namanya satu persatu, namun tidak mengurangi rasa hormat dan tajim saya. Pertama-tama marilah kita panjatkan puji dan syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala karena atas rahmat dan karunia-Nya pada malam hari ini kita dapat berkumpul bersama dalam keadaan sehat dan penuh kebahagiaan untuk mengikuti acara malam puncak peringatan hari ulang tahun kemerdekaan Republik Indonesia yang ke-81. Hadirin yang saya hormati, peringatan hari ulang tahun kemerdekaan bukan hanya sekedar kegiatan seremonial atau hiburan semata. Momentum ini hendaknya menjadi pengingat bagi kita semua untuk menghargai para jasa para pahlawan yang telah berjuang merebut dan mempertahankan kemerdekaan Indonesia. Sebagai generasi penerus, tugas kita adalah mengisi kemerdekaan dengan hal-hal yang positif. Mari kita jaga kerukunan, gotong royong, kebersamaan serta keamanan dan ketertiban di lingkungan kita. Saya juga mengucapkan terima kasih yang sebesar-besarnya kepada seluruh warga masyarakat RT 04, para panitia, pemuda-pemudi, dan juga para Karang Taruna RT 04 yang telah berpartisipasi dan memberikan dukungan sehingga rangkaian HUT RI ke-81 di lingkungan RT 4 dapat terlaksana dengan baik. Semoga kegiatan yang kita laksanakan bersama ini semakin mempererat tali silaturahmi dan rasa kekeluargaan di antara kita. Menang atau kalah dalam perlombaan bukanlah hal yang utama. Yang terpenting adalah kebersamaan, kegembiraan, dan semangat persaudaraan. Mari kita jadikan semangat kemerdekaan ini sebagai semangat untuk terus membangun lingkungan kita menjadi lebih baik, maju, aman, nyaman, dan penuh kekeluargaan. Dan sebelum saya akhiri, saya minta untuk Ketua, Sekretaris dan Bendahara Karang Taruna untuk bisa naik ke atas pentas, yaitu Saudara Isal, Aduy, dan juga Tias. KSB Karang Taruna RT 4. Mohon izin Bapak Ibu beserta Pak RW beserta pengurus, dan kebetulan malam hari ini saya pun ingin mengukuhkan atau melantik terbentuknya Karang Taruna di RT 04. Inilah dia wajah baru Karang Taruna RT 04 yang insya Allah nanti akan ada estafet buat masa jabatannya. Dimulai dari sekarang masa jabatannya ya. Ya, ini orang-orangnya ketua, sekretaris dan bendahara, dan anggotanya lumayan nih. Semoga sukses memberikan organisasi ini biar bisa untuk masyarakat merasakan kenikmatannya nanti untuk acara-acara yang lain insya Allah. Dokumentasi untuk Pak itu Akbar. Baik, Bapak Ibu hadirin beserta seluruh warga masyarakat RT 04 yang berbahagia, di tangan para pemuda harapan tumbuh menjadi karya dan kebersamaan menjelma menjadi kekuatan. Semoga Karang Taruna RT 04 terus menjadi wadah yang menginspirasi, menggerakkan semangat gotong royong, serta melahirkan generasi yang peduli, kreatif, dan berdaya guna bagi masyarakat. Mari terus menyalakan api pengabdian, mengukir prestasi, dan membangun masa depan yang lebih baik untuk bangsa dan lingkungan sekitar. Mohon izin sekali lagi kita beri tepuk tangan yang meriah untuk Karang Taruna RT 04 masa jabatan 2026-2029. Inilah dia wajah-wajah baru Karang Taruna RT 4 RW 14 yang dihadiri langsung oleh Ketua RT, Ketua RW, Bapak Lili Sutarli. Untuk Baik, Bapak Ibu, kita doakan bersama semoga Karang Taruna RT 04 senantiasa menjadi rumah bagi lahirnya generasi muda yang berkarakter, bertanggung jawab, serta mampu menjadi pelopor dalam pembangunan sosial dan juga kemajuan masyarakat. Terima kasih atas dukungan kerjasama, kerja keras, dan juga kepercayaan dari seluruh pihak. Mari terus melangkah bersama, berkarya tanpa batas, dan mengabdi dengan sepenuh hati demi masa depan yang lebih baik. Akhir kata, saya selaku Ketua RT 04 mengucapkan Dirgahayu Republik Indonesia yang ke-81. Merdeka! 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 Semoga Indonesia semakin maju, semakin sejahtera, dan semakin kuat. Mohon maaf apabila dalam pelaksanaan kegiatan masih terdapat kekurangan. Terima kasih atas perhatian dan kebersamaan seluruh warga. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mohon izin Pak RW makasih bisa Bapak untuk naik ke panggung ya sebagai dokumentasi sekaligus ngasih plakat piagam buat Muhammad Faisal, buat Bapak RT, Bapak RW, Bapak Haji Lili Sutarli. Terima kasih. Baik, untuk sambutan yang kedua, Bapak RW kita, Bapak Haji Lili Sutarli SH, kami persilakan dengan segala hormat. Terima kasih pembawa acara. Ngomong apa nih saya ya? Daun salam rasanya pahit. Cakep. Yang jawab salam Pak RT kasih duit. Pak RT bukan Pak RW. Iya. Daun salam, daun nanas. Cakep. Yang jawab salam hutangnya lunas. Amin. Banyak hutangnya utang. Banyak yang punya hutang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Merdeka! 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 Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabi ajma'in. Yang saya hormati Ketua RT 04 Bapak Marwin beserta jajaran dan pengurus. Yang saya hormati Ketua Panitia Acara 17 Agustus di RT 4 beserta para pelaksana pengurus panitia acara. Yang saya hormati subunit Karang Taruna, ya subunit ya PRT ya. Jadi bukan Karang Taruna unit, dia sub. Jadi subunit Karang Taruna RT 04 beserta jajaran, alhamdulillah sudah dibuka, sudah diresmikan di tingkat RT. Namun untuk legalitasnya nanti kita koordinasi ke kelurahan, biar ada legalitas dari kelurahan. Yang saya hormati para orang tua kami, Kong Haji Nisin, Kong Haji Mii, bapak-bapak, para sesepuh, tokoh masyarakat, encang, encingnya, babe, beserta rekan-rekan pengurus RW 014 yang tidak saya sebut satu persatu namanya, namun tidak mengurangi rasa hormat dan ta'zim saya. Tak lupa juga hadir dari Satpol PP Kelurahan Bang Arab MBG. Alhamdulillah hadir juga. Saya Ketua RW mengucapkan puji syukur alhamdulillah atas kegiatan ini sehingga kita bisa berkumpul bersama-sama mengikuti rangkaian acara 17-an Agustus di wilayah RT 4. Bapak-bapak, para hadirin sekalian, kita sudah menginjak hari kemerdekaan itu ke 81 tahun. Kemerdekaan bukan dengan hadiah atau gratis, namun kemerdekaan kita yang kita capai yaitu diambil atas perjuangan para kaum syuhada, para alim ulama yang ingin terbelenggu dari penjajahan. Oleh sebab itu kita selaku generasi penerus, istilah kegiatan acara 17 hari ini dengan kegiatan yang hal-hal yang positif, ya antara lain perlombaan ataupun malam puncak, inilah hal-hal kegiatan kita untuk mengisi kegiatan positif bahwasanya pada perlombaan ini butuh perjuangan. Nah, inilah untuk mengisi hal-hal tersebut. Jadi pada saat kemerdekaan sama butuh perjuangan dan darah. Bapak-bapak, ibu-ibu sekalian, saya mengucapkan terima kasih kepada panitia acara yang telah berjibaku sehingga sampai saat ini kegiatan acara 17-an dapat terselenggara dengan aman dan lancar. Saya cukup apresiasi dan RT 004 ini selalu terus-menerus kegiatan acara 17-an ini ditampilkan selalu lenong terus. Nah, saya ya tepuk tangan untuk RT 4. Jadi di RT lain tidak ada kegiatan lenong, hanya di RT 4 saja. Ataupun di RT di wilayah Cengkareng Timur tidak ada kegiatan lenong, hanya di RT 04. Tepuk tangan untuk RT 04 Bapak Marwin dan Ketua Panitia. Kemudian yang terakhir saya perlu saya sampaikan, kita RW 14 telah membangun balai warga. Balai warga posisinya ada di depan apartemen Sentralen. Itu silahkan bapak-bapak jika berkenan ataupun warga RT 004 ingin silaturahmi, ingin bermusyawarah, ingin sharing, silakan ke balai warga. Itu saya kukuhkan balai warga 014 itu adalah di situ. Kenapa tidak saya buat kantor RW, tapi di situ saya buat balai warga RW 014. Jadi seluruh warga silakan mau sharing, musyawarah, silakan di RW 014. Dan itu saya kukuhkan tetap siapapun nanti pemimpinnya di RW 014, ketua RW 014, itulah kantornya RW 014. Tidak ada yang pindah-pindah lagi. Mantap. Ya. Saya sampaikan begitu, bukannya saya ngomong atau bisa dicatat sekarang, bisa ditulis. Itu adalah siapapun pengganti saya next ke depannya, itulah kantor RW-nya. Yang terakhir, saya cukup apresiasi kepada ketua panitia. Ketua panitia mana? Oh, lomba ajan ya. Ya udah, ketua panitia, nih, wakilnya. Ya, wakilnya acara, Mas Edi katanya, mana? Bisa naik ke atas. Untuk Mas Edi. Ya, ada apresiasi sedikit untuk ketua panitia acara. Jangan dilihat nilainya, dengan dilihat nominalnya. Ini ada bentuk apresiasi ketua RW kepada para ketua panitia acara pelaksanaan kegiatan 17-an. Amin. Terima kasih, ada apresiasi dari Bapak RW kita. Udah. Terima kasih untuk Pak RW tuh. Mantap dah. Sekali lagi jangan dilihat nilainya atau ya, nominalnya. Betul. Yang penting apresiasi saya. Itu saja dari saya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Merdeka! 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 Terima kasih untuk Bapak RW kita, Bapak Haji Lili Sutarli yang telah memberikan wajengan dan dia juga membuka balai. Kita harus ke sono kalau ada yang mau sharing-sharing. Boleh tuh. Cakep bener dah Bapak RW kita. Buat Karang Taruna terima kasih. Tuh, nanti pengukuhan di kelurahan ya. Terima kasih buat Bapak RW kita. Ayo Bang Budi lanjut acara berikutnya. Kayaknya kita kasih buat ini. Kasih yang buat lomba kemarin Bang Budi. Lomba apa tuh? Kita kasih yang lomba-lomba ibu-ibu. Nah, ibu-ibu. Siap-siap yang merasa menang ya. Yang merasa menang. Yuk kali ini perlombaan tebak warna. Nah, tebak warna ini Bang Budi. Dia pakai kaos kaki. Dia pakai kaos kaki. Dikata merah. Merahnya dari kaki nggak tahu di kanan. Oh. Ya orangnya ada juara satu ada Linda. Juara dua ada Putri. Juara tiga ada Bunda Lucy. Yuk waktu dan tempat kami persilakan ya. Ayo durasi, kita mau dengerin lenong ini sebenarnya. Ayo buat Linda, Putri, Bunda Lucy. Oh ini gantinya ya. Linda ini Putri ya, juara dua Putri. Buat Cingkonan sama Mas Edi, silakan ke atas panggung. Linda, Bunda Lucy siapa yang ganti? Linda juara. Bunda Lucy. Bunda Lucy. Buat penyerahan hadiah ini buat dari pengurus RT kayaknya Cing Sinin. Kong Sinin Nasi Jaya. Buat penyerahan hadiah. Bapak Sinin Nasi Jaya untuk memberikan hadiah buat perlombaan lomba tebak warna. Ayo buat Kong Sinin, ayo. Kita kasih buat perlombaan tebak warna. Tebak warna ini pakai kaos kaki nih Bang Budi. Warnanya ada empat. Dikata merah, berarti merahnya ada di tangan, jadi kaki begini-begini. Oh, salah dong warnanya dong. Iya, ayo Kong Sinin silakan. Ini juara satunya Linda. Juara satu Linda, ya. Oke. Juara duanya Putri diwakilin sama adiknya. Putri, juara ketiga Bunda Lucy diwakili oleh Ayu. Ya, buat dokumentasi, tolong sini. Ya, untuk selanjutnya perlombaan injak balon. Balon diinjak nih, matanya ditutup. Dia jalan-jalan, ya. Ya, Bang Budi juara satunya ada Ayu. Orangnya dari sini. Juara dua ada Salwa. Salwa, ayo. Ayo. Untuk penyerahan hadiah kita serahkan untuk orang tua kami, Bapak Haji Mii. Waktu dan tempat kami persilakan. Bang Haji Mii. Enggak apa-apa. Bang Haji Mii, waktu dan tempat kami persilakan, ayo. Biar semangat anak-anak mudanya. Ayo untuk orang tua kita, Bapak Haji Mii. Juara dia sama juara satu Ayu, juara dua Salwa. Perlombaan selanjutnya. Iya, apa Bang Budi? Perlombaan estafet bola. Estafet bola itu bolanya ada di pala Bang Budi. Jadi begini-begini dia. Oh, ya, gitu. Dimenangkan oleh juara satu. Ya, oh, yang ke satu. Tim dia. Dia bertim. Jadi yang ke satu ada Erna. Erna kembar ya. Erni. Erni. Wah, dua-duanya di sini. Tia. Nila. Wiwin. Isla. Isla. Ini ada berenam nih. Ayo mana orangnya? Cepat, cepat. Maaf ya. Durasi. Erna, Erni, Tia, Nila, Wiwin, Isla. Ayo Pak Wiwin. Ini grup. Estafet bola, bolanya ada di pala. Pakai gelas. Isla ada. Ayo perwakilan lagi yuk. Mama Winnya nggak ada. Alam. Untuk penyerahan dia, Ketua Futsal Bapak Herman Nur Holis. Atau Bapak Herman, ayo. Bang Holis. Naik ke atas panggung. Iya, satu lagi sini. Ayo buat Bang Holis. Kapi nggak apa-apa, Kapi. Kapi sini, Kapi. Buat perwakilan. Al Kapi. Ya, perwakilan. Ini satu tim ya. Ini dapat parcel dari Bapak RT Marwin. Semoga bermanfaat. Ayo foto. Ya, terima kasih buat para pemenang. Ya, semoga makin semangat ya. Untuk Bang Olis makasih. Yuk lanjut untuk perlombaan selanjutnya Bang Budi. Lawan kata. Oh, lawan kata. Ya, lawan kata ini dia. Lawan kata ini kita bilang ke kanan dia ke kiri ya. Lawan kata. Ini ada pemenangnya, ada apa satu tim ya. Umi Evi, ada Salwa, Nuraini, Rifda, Iis. Ya, itu dia pemenangnya. Ayo cepat. Durasi untuk Umi Evi, Salwa, Nuraini, Rifda, sama Iis. Ayo. Perwakilan nggak apa-apa. Kita mau dengerin lenong. Ayo. Ntar panitia nih yang megang nih. Urusannya remis. Ayo buat Umi Epi, Salwa, Nuraini, Rifda, Iis. Ini cuma berapa orang nih? 5 orang Bapak Godi. Enggak, ini baru 2 orang nih. Baru siapa 2 lagi? Orang yang hadir. Siapa lagi ayo? Pada nggak ada? Udah nggak apa-apa. Ayo untuk penyerahan hadiah orang tua kami Al-Ustadz Haji Misin. Waktu dan tempat kami persilakan. Untuk orang tua kami Bang Haji Misin, ayo waktu dan tempat kami persilakan. Ya, tes sisanya di bawah aja. Ayo. Ya, dokumentasi jangan lupa. Buat dokumentasi. Baik, terima kasih untuk orang tua kami, Bapak Al-Ustadz Haji Misin. Yuk selanjutnya untuk perlombaan tarik tambang. Tarik tambang, ini yang menang grup Karang Taruna kayaknya. Lomba tarik tambang. Ayo buat tarik tambang. Yuk untuk tarik tambang, mana orangnya tadi? Ayo naik, naik, naik. Buat Parbe, Alam, Akbar, Faisal, Jatuh. Yo kemari. Ini Karang Taruna. Ini Qatar nih timnya nih. Untuk penyerahan pengurus RT 04. Ya. Ya, langsung. Ya, terima kasih. Selanjutnya untuk penghargaan kostum unik. Kostum unik. Kostum unik ini ada banyak nih. Kostum unik ada Wiwin, Mila, Ukti, Baim, Raffi, Mamet, Umbul, Erna, Erni, Tia, Sabita, Arunika, Rafa, Mika, Gila, Cika, Saka, Noval, Malik, Risma, Naila, Imoy, Kavi, Yumna. Linda. Total ada 25 orang. 25 orang. Buat yang nyerahin buat pengurus RT aja. Kebanyakan soalnya. Ayo buat yang merasa kostumnya paling unik ada 25 orang. Wiwin, Nila, Ukti, Baim, Rapi, Mamet, Embul, Erna, Erni, Tia, Sabita, Arunika, Rapa, Mika, Kila, Cika, Saka, Noval, Malik, Risma, Naila, Imoy, Kapi, Yumna, Linda. Ya, ini apresiasi dari Bapak RT ya. Karena sudah membikin yang unik-unik. Ah, ini Pak RT-nya mantep nih. Langsung kasih katanya. Karena dia bikin kostumnya ada yang jadi tahun, ada yang jadi malampir. Pokoknya macem-macem nih apresiasi ya dari Pak RT. Ayo, Kila, Sipa. Ayo semuanya yang merasa. Malik, Risma, mana Risma? King Imoy. Ayo. Ayo semuanya, Saka. Saka, Cika, Nopal. Nopal mana Nopal? Ayo. Ya udah, ayo yang banyak naik aja nggak apa-apa. Ini apresiasi dari Bapak RT karena sudah partisipasi untuk bikin cemong-cemong muka. Sipa. Wiwin, Nila, Ukti, Baim, Rapi, Mamet, Embul, Erna, Erni, Tia, Sabita, Arunika, Rapa, Mika, Kila, Cika, Saka, Nopal, Malik, Risma, Naila, Imoy, Kapi, Yumna, Linda. Ayo untuk Bang Olis, ayo 25 orang total. Ayo buat Malik, silakan naik ke atas pentas. Udah, ayo untuk penyerahan hadiah Bang Olis. Ayo. Ya buat Yumna, Yumna ada nggak? Yumna lupa kesebut tadi. Emponya ada? Yumna, Arunika, Arunika asih, ini Arunika alam gantinya. No Yumna. Siapa? Ya, itu mah tadi amplop buat semua. Berarti masih sama dia. Yuk, no, ini si Yumna nih. Ila, Mika, Cika. Mika masih lomba. Nih Mika, Gila, Gila. Gila. Nah, terus siapa lagi? Ukti, Baim, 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 mana Baim belum ada ya? Dipanggil ayah. Baim mau Ukti. Dipanggil ayah kok. Dipanggil ayah. Doorpress dulu, Teh. Malik ada hadiah khusus dari Ngkong. Hai, mantap. Selamat ulang tahun buat Selamat Malik. ulang tahun adek Malik. Iya. Happy birthday buat Malik, semoga sehat selalu, panjang umur. Iya, biar jadi anak yang soleh. Ya, ini buat para bingkisan yang ikut karnaval. Jadi jangan ngeliat isinya ya. Ini hadiah hiburan. Yang penting Bapak Ibu bisa naik panggung. Ini hanya hiburan hadiahnya dari panitia. Ya, mudah-mudahan berikutnya bisa kita adakan kembali. Ini yang kreatif-kreatif ikut karnaval, tapi mereka masih tetap belum dalam kategori pemenang 3 orang yang telah diputuskan panitia, tapi dapat hadiah hiburan dari panitia. Baik, kita ambil gambar ya. Udah nanti aja. Ya, foto dulu. Panitia maju sini. Ayo Bang Ali. Oke. Yuk, durasi selanjutnya Doorprize Karnaval. Yang merasa dapat Doorprize Karnaval, hadiahnya elektronik. Woi. Ini ada, kita kumpulin dulu orangnya. Yang ke satu ada Nur, 2 Esa, Valif, Amel, Rizky, Abdal, Kansa, Nia, Rizky, Narti. Oh, Narti, iya. Detiti. Untuk pembagian Doorprize Karnaval, Ketua Karang Taruna Muhammad Faisal sama Tias Aduy KSB. Ya, yuk durasi buat Doorprize. Silakan diambil. Nur, ada Esa, Valip, Amel, Rizky, Abdal, Kansa, Nia, Rizky, Nati. Ayo. Nur. Nur. Ayo durasi cepet. Ye. Kita mau nonton lenong nih. Ayo Karang Taruna siap. Untuk para tamu undangan silakan mencicipi hidangan yang telah disediakan panitia atau WRT. Semoga WRT sehat selalu. Palip, ada nggak Palip? Palip, ada nggak Palip? Palip siapa nih? Ya udah diwakilin sama panitia, Palip. Ayo. Oke. Yuk buat selanjutnya. Ini ada penilaian kostum unik. Ya, ini yang paling unik nih. Ada kampret, ada si buta gua hantu, ada yang digemblok ya. Ya juara satunya ada Eza. Ini orangnya ada di sini ya. Eza dia bikin kampret, bisa terbang-terbang dia. Wak-wek mulu lagi di belakang gua. Yang kedua Reza. Reza si buta dari gua hantu. Gak bawa monyet dia. Yang ketiga Bapak Suhardi. Waduh saya sendiri nih. Waduh, padahal gua udah takut ya gue liatnya, buset keren-keren banget. Tapi yang digemblok menjadi menang katanya. Boneka digemblok kita. Ayo buat penyerahan hadiah Bapak Ketua RW, Bapak Haji Lili, mohon sama Pak RT didampingin. Sama kong sini. Iya. Ya Bapak RW sekalian Pak RT dampingin. Habis ini kita umumin futsal. Sekaligus mumpung di panggung. Ayo kita dampingin Pak RT. Ayo sekalian kita penutup. MC datang. Ya buat kostum unik Pak RW ini. Dia yang pada bikin kampret, bikin ini dia orangnya kreatif. Ini juara satunya Eza. Eza. Yuk lanjut untuk pemenang futsal RKK. Siap-siap ya. Juara satu ada Atlas FC. Juara dua ada siapa Bang Budi? Predator FC. Predator FC. Juara tiga? Bintang Muda FC. Bintang Muda FC. Sekaligus ada top skor. Top skor yang dapat Akbar. Ya, waktu dan tempat kami persilakan. Ya, perwakilan nggak apa-apa. Sekaligus saya undur diri. Ya. Ya, juara satu untuk tim Atlas. Yuk buat selanjutnya selamat datang buat Pak Binza Aris Buan, ada Pak Bimas Hari Mukti Muhairi. Buat minta dokumentasi untuk Bapak Binsa Aris Buan dan Pak Bin Mas Sari Mukti, mohon ke atas panggung. Muhairi, mohon ke atas panggung untuk dokumentasi Bapak RT katanya. Iya. Bapak Bin Iya, buat dokumentasi katanya Bapak RT minta. Terima kasih buat seluruh para tamu undangan yang sudah memberikan dokumentasi. Iya Bang Budi, udah semua nih Bang Budi ya. Kita foto semua untuk dokumentasi. Iya. Merdeka! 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 Iya, dalam HUT RI ke-81 ini seluruh panitia dan jajarannya Karang Taruna, ayo kita foto bersama. Sekaligus saya menutup untuk penyerahan hadiah hari ini. Dan mohon maaf apabila ada salah kata atau ucapan saya yang salah. Mohon dibukakan pintu maaf yang sebesar-besarnya. Ya, Bang Budi, di akhir kalam kita berdua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lanjut ke cerita Renong, Bang Baan. Selamat menyaksikan. Ya, buat pemusik tolong naik ya. Habis acara dokumentasi foto-foto kepanitiaan, kita isi dengan lagu-lagu gambang. Tepat 10:30 kami akan jalankan jalannya cerita Lenong. Informasi dari Ketua Bapak RT Marwin. Ya, karena sehubungan ada beberapa acara, jadi kami dikasih waktu untuk acara Lenong sampai 10:30. Ya, kita isi dengan lagu-lagu gambang dulu ya, sebagai pembukaan dari kami. Oke, makasih. Buat Bang Robin, naik Bang Robin. Itu bukan kempor itu enggak, bukan. Landscape, landscape. Posisinya apa? Bisa dia mah. Ya, sekali lagi terima kasih kepada para panitia dan juga pemuda Karang Taruna berserta pengurus RT dan juga masyarakat yang sudah berpartisipasi kontribusi dana dan juga tenaganya sehingga acara bisa berjalan dengan lancar. Dari Bapak Ibu semua, kami pengurus RT berserta panitia mengembalikan kembali ke acara hiburan tentunya di HUT RI yang ke-81. Merdeka! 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 Terima kasih. Ya, baik, terima kasih buat ketua pelaksana, para panitia, para karang taruna, dan terima kasih tentunya acara demi acara telah kami selesaikan untuk menyambut malam puncak Dirgahayu Republik Indonesia yang ke-81. Maka untuk malam hari ini akan kami hibur dengan satu rombongan dari komunitas Lenong PKLB, pecinta kesenian Lenong Betawi. Oke, kami beri waktu sambil menunggu para pemain kami sedang berias atau berdandan. 10:30 kami akan lanjutkan ke jalannya cerita Lenong. Dan untuk acara yang perdana akan kami hibur Anda di irama-irama lagu-lagu Gambang Kromong khas Betawi, Betawi Tempo dulu. Selamat menyaksikan. Dan untuk lagu yang pertama akan kami persembahkan lewat satu buah lagu, yaitu Cente Manis Dimakan Manis. Ya, mohon maaf, untuk lagu yang pertama kami awali dengan selamat datang atau versi selamat datang. Ya, lagu ini kami bikin spesial buat para panitia penyelenggara Republik Indonesia yang ke-81, segenap para karang taruna dan Bapak Ketua RW dan Bapak Ketua RT khususnya, dan warga kawasan yang punya Cengkareng dan sekitar tanpa terkecuali. Yuk. Bye. Mumpung masih ada waktu, Bang. Oh iya. Ya kan yang punya Stambul Langkuan. Bang, tolong dong, madet banget. Salam spesial. Satu. Apa pada macam? Penyanyi keder. Keder. Layang-layang terbang melayang. Layang-layang terbang melayang. Jatuh di kongsi Bapak Jali bergambar wayang. Bapak Jali, kami apa? Layang-layang terbang melayang. Jatuh di kongsi Pak Selfie bergambar wayang. Bapak Jali, deg-degan. Bunda. Siapa bilang saya Pak Haji Bunda. Ini masuk. Pak Haji masuk. Siapa bilang tidak disayang Pak Jali? Siang dan malam Bapak Jali terbayang-bayang. Makasih Bapak Haji. Saya kira anak pangeran. Kami abang. Tidak tahu anak bupati. Kami abang, panitia. Saya kira mami abang cuma main-main. Sedih banget. Enak banget makan ya. Makan enak. PRT ada PRT. PRT PRT Darwi. yang mana orangnya? Nggak tahu. Siapa bilang tidak disayang mami amo? Surya hitam. Nyawer hitam. Kalau siang malam Bunda Tia. Mana? Lakinya yang mau dipanggil mah lakinya. Lakinya kupingnya lagi dipampet. Oh. Siang dan malam terbayang-bayang. Pak RT. Ai biru-biru bukannya kain. Kembang melati jatuh di tanah. Biki, nyawer Biki. Terima kasih. Biru-biru bukannya kain. Biru-biru bukannya kain. Kembang melati di pelataran. Bapak Haji Ali. Mami Tia, ayo dong. PKLB bersatu. Ai sakit rindu bukannya main. Bapak Haji. Udah betul. Kembang melati jatuh di tanah. Bapak Haji. Sakit rindu bukannya main. Pamit ya. Ayah Maman. PKLB kemana ya? Piki, Latif. Ayo semua yang di depan. Ya. Saya tari putus-putus talinya Bapak Haji Ali. Jangan Bapak satu lagi, Pak. No, Bunda, Bunda. Bunda satu lagi, Bunda. 5 lagi boleh, Bunda. Yang kalau saya cari-cari Bunda Haji. Iya, ini gak ada temennya Bapak Haji. Bunda Tia ini temennya. Ntar juga Dede turun nih. Yang kalau saya cari-cari ayah mama. Mami Among mana ya, Mami Among ya? Bapak RW, Bapak RT, AA Parhan. Pak Lurah, Pak Lurah. Ini Pak Lurahnya ada enggak? Yang baik hati budinya. Saya bayang, saya tulisin Bang Farhan, Bang Farhan. Gimana apa Bang Farhan pakai? Gimana apa Bang Farhan pakai? Yang biru. Siang dan malam saya tangisi. Haji Ali, Pak Darwi, pakai sendal jangan diseret. Bang Latif, Bang Miki, kalau diseret kena tanahnya. Dede turun ya. Bang Arjun mere. Sayalah kenal, bukan mengeret. Jangan dieret, jangan. Jangan dieretin ya. Jangan habisin lah. Saya pengen kenal sama Pak RT Darwi. Yang mana orangnya? Nah, yang PC-nya merah. Nah, saya dong. Tarik malu deh. Saya kenal, bukan mengeret Abang Maman. Hah? Bang Maman kayaknya nempel ya sama tiker. Oh, no, Mami Among kenapa? Mikirin apa? Pengenlah tahu isi dompetnya. Bunda. Surya. Lajunya sampai ke Surabaya. Saudaranya, saudara. Biar lupa kain dan baju Pak RT. Biar lupa kain dan baju. Janganlah lupa kepada saya. Bang Ripan. Ini. Satu dua si kuda lari. Surya. Tidaklah sama kuda yang gelap. Satu dua gampang dicari. Bunda Tia, Bunda Tia. Nggak mau nambahin? Mami Pani mana ya? Iya Mami Pani yang punya langkuan. Mana dia? Mana dia ya? Mana Mami Pani ya? Punya langkuan pada buron. Pak RT. Satu. Pak RW. Ngapain nyari Pak RT? Burung dara mana sarangnya Bapak Aji. Bunda, tambahin Bunda. Kalau dengar suara Bunda Haji, Abang Ajan ada Surya Hitam. Ayo Bunda. Ayo sini ayo. Kalau Bunda belum Bang Haji Ripan. Ayo. Yang kalau saya cari-cari, ayah mama. Enggak lah, pahit sore emang. Pahit. Itu dia orangnya. Bunda. Bapak RW. Mami Pani. Sayang Bapak Haji Ali. Jatuh di kongsi Bunda Bunda mau gitu nih. Siapa bilang Mami Pani tidak disayang? Siapa bilang tidak disayang? Siapa bilang tidak disayang? Siang dan malam orang terbayang-bayang. Mang. Emang tadi kalau dipanggil nyawer? Nyawer? Oh duit. C, lo, si, A, C. Versi, selamat datang. Baru. Abang ini lagu apa? Oh iya, ternyata orang ge. Oke, ya. Malum MC-nya belajar, hampura, mohon maaf yang sebesar-besarnya. Versi, selamat datang naik Stabulangkwan. Baru saja kita dengarkan bersama ya. Acara demi acara, semoga sukses selalu sampai acara selesai nanti insya Allah. Mudah-mudahan para ketua, para panitia HUT menyambut atau merayakan HUT RI yang ke-81. Buat Bapak RW atau PRT Marwin ya, nah, segenap jajaran semuanya, warga yang punya kawasan Cengkareng, Rawa Kedaung, Kober sekitarnya, ucapan salam terima kasih dan salam berbahagia. Bersama Seni Lenong PKLB. Iya, tentunya bukan Sinar Terang. Oke, yuk kali ini mungkin durasi ya, tanpa banyak basa-basi langsung aja kita simak lagu Stambul Bujuk. Iya, selamat menikmati. Iya, kali ini ada bisik-bisik minta lagu Jali-Jali Bunga Siantar. Bagaimana ku tidak sedih? Sedih sekali tinggal kawin. Mbak, turun yuk. Haji Nurjana, Haji Nurjana. Cianjur ada ke Sukabumi saya. Cianjur ada ke Sukabumi. Sudah terlanjur jadi begini. Ya, baik hadirin para penonton pendengar yang berbahagia. Kali ini waktu sudah menunjukkan tepat saatnya kita ke beralih jalannya cerita Lenong karena pemain kami sudah siap. Dan kali ini kami ucapkan terima kasih hadirin para penonton yang berbahagia. Berakhir lagu-lagu gambang mengawali jumpa perdana kami buat anda semuanya. Kami ucapkan terima kasih segenap para panitia HUT RI yang ke-81. Kami ucapkan banyak-banyak terima kasih dan kami ya akan berjalan-jalannya ke cerita.